Jisu thangwi bachamani. Sabat sal paiwi kaitho salni aiporom poromo Magdalini Mariom bai tei khoroksa Mariom mangkhor naina hwnwi thanglaikha. Aro achomsa bangla koromsaui phaikha, Subraini suari khoroksa chuknohani ongkhorwi phaikha, hakhe a holongdap girok rwui norwi a saka achukkha. Bini bwsak chwngma bo nokha philikma hai, ri chumrok phurma bo khul hai. A mwrwknairok bono nugwi belai kirijak laima bagwi kwlwi braui kwthwi hai wngwi thangkha. A suari bwrwirokno hai hwnwi sakha, "Norok ta kiridi, ang saui mano, norok kruso kanta bujaknai Jisuno naitugo. Bo oro kwrwi kha, bo sama haino bo mwthangwi tisajak kha. Phaidi, nai phaidi, orono bono mokholmani. Dolangdi tabuk, dakti thangwi bini sagrirokno hai hwnwi saui di, bo kwthwini mwthangwi tisajak kha. Tabuk bo norokni slai swkang Galilio thangnai. Norok aro bono nugwi anw. Ani o kokno muitu narwk di." Hakhe borok a mangkhorni dolang kha, borok kirijak lai kha, hai phano jai kheno tongthok laijak. Hakhe bini sagrirokno sauina hwnwi khachik lai kha. Achomsa Jisu borokno nukjagwi, "Norok hamdi," hwnwi sakha. Borok bini thani phai lai kha, hakhe bini yakung kwbagwi khulum lai kha. Jisu borokno hai hwnwi sakha, "Ta kiridi, thangdi, ani takhukrokno Galilio thangdi hwnwi saui di, hakhe borok aro ano nugwi anw."